إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله. أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فنشهد أنه قد بلغ الرسالة فأحسن تبليغها، وأدى الأمانة فأحسن أداءها، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار الأبرار وعلينا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فيا أيها Гьей Аллагьны къуллары, мен сизге васият этемен биринчилей оьзюме гюнагьлы, хаталы болгъан Аллагьдан къоркъмакълыкъ булан. Гьей Аллагьны къуллары, эгер де сизин биригиз болмай буса хоншусуна яхшы болуп, лап да гиччи затдыр этмеге болгъан зарал этмегенлик. Сакъла заралынгны хоншунгдан. Лап да зараллыдыр тилингни, гёзлерингни, жый шоланы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан бир къатын гишини гьакъындан. Ва айтгъанлар: ол гечелени ибадат булан оьтгере, гюндюзлер ораза тута, малындан да садагъа эте. Гечелер ибадат эте, гюндюзлер ораза тута, малындан да уьлеше. Тек ол къатын гиши зарал эте хоншуларына. Не булан? Тили булан. Олагъа зарал этмей чёп, наслар, оьзге затлар булан. Биргине-бир тили булан зарал эте, хоншуларыны гьакъындан сёйлеп, артындан сёге, тилчилигин юрюте. Аллагь сакъласын. Не деген дагъы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Онда яхшылыкъ ёкъдур, ол жагьаннем агьлю деген. Гьей Аллагь элчиси, сизге айта, ол гечелер ибадат булан оьтгере деп, онда яхшылыкъ ёкъ дейсиз. Сизге айта, ол гюндюзлер ораза тута деп, онда яхшылыкъ ёкъ дейсиз. Сизге айта, ол малындан уьлеше деп, онда яхшылыкъ ёкъ дейсиз. Дюр! Сен билмеймисен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сёзюн? Ким бусурмангъа зарал этсе, ол магъа зарал этгендир. Ким магъа зарал этсе, ол Аллагьгъа зарал этгендир. Бусурмангъа зарал этмек. Бусурмангъа зарал этмек. Сен бир шолайлыкъ булан сен Пайхаммаргъа зарал этесен. Сен эшитмегенмисен ону сёзюн? Ким бизин алдатса, ол бизден тюгюлдюр деген. Сен алдатмагъансан Аллагь элчисини, тек сен алдатгъансан бусурманны. Сен бусурман адам алдатгъанда, сатыв-алывда яда оьзге затларда, сен болурсан Пайхаммарны алдатгъан йимик. Аллагь сакъласын. Ким бусурмангъа зарал этсе, ол магъа зарал этгендир. Ким магъа зарал этсе, ол Аллагьгъа зарал этгендир. Аллагьгъа зарал этген гиши женнетге гирип болурму? Гирип де болурму экен женнетге Аллагьгъа да, Пайхаммарына зарал этген гиши? Гьалиги заманда биз нечакъы зарал этебиз бусурманлагъа? Нечакъы зарал этебиз? Тиллерибиз булан, гёзлерибиз булан, къолларыбыз булан. Гертиден де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: бусурмандыр оьзюнден сакълангъан буса бусурманлар тилинден де, къолундан да. Жый тилингни де, къолларынгны да. Герти бусурман болурсан. Аллагь оьзю сюеген, рази болагъан затланы этмеге бизге де, сизге де гюч берсин. Гьей Аллагьны къуллары, оьзлени алып гелген затлардандыр ислам дин. Эгер де сен бир уьйде яшамагъа сюе бусанг, сагъа герек яхшы динли, салигь хоншуланы излемеге. Ким сюе буса къолланмагъа, бир уьй алмагъа, яда уьй этмеге топуракъ алмагъа, яда уьй сатып алмагъа, мен айтаман олайлагъа, эки хоншу болагъан затны изле деп. Сен излеме о ерни арек болажакъ деп паланы орамындан, яда шагьар ёлдан, яда сатып-алып этмеге болагъан ерден, яда базарлардан бир базардан, яда башгъа оьзге ерлерден деп. Сен изле бу эки затны. Лап да яхшыдыр сагъар бу бары да мен эсгерип гетген затлардан да. Биринчи хоншу болагъан зат межитдир. Межит. Сен бир ерде яшамагъа сюйгенде, сен изле олай уьйню, оьзю Аллагьны уьйлеринден бир уьюне ювукъ болгъан. Бек пашманлыкъдыр гьалиги заманда адамлар шолайлыкъдан гери урулгъан. Олар ону гьакъында ойлашмай. Олар ойлаша уьйню къурулушуну, тизилгенлигини, оьзюню къыйышаллыгъыны гьакъындан. Межит бармы, ёкъму, бир де аварасы ёкъ. Бир де намаз къылмайгъан йимиклер. Адамланы кёплери чи бизге гелип айта: «Гьей шайых, мени уьюм межитден йыракъ, мунчакъы, мунчакъы чакъырымгъа», — деп. Мен айтаман олагъа: «Я, бу уьйню алгъанчагъа сен ойлашгъан эдингми биринчилей межитни гьакъындан?» – деп. Бизге айта: «Эсибизге тюшмеди», – деп. Не болгъан бизге? Не зат булан машгъулбуз биз дагъы? Не затгъа батылгъан бизин ойларыбыз, гьатта бизин ахыратыбызны унутдуртгъан? Сен билемисен, гьей бусурман, межитлер хоншуларына шафаат этегенлигин, кёмек этегенлигин? Эгер де межитлени хоншулары шонда намазларын къылып, межитни къура буса, неге тюгюл Аллагьны уью гьажатлыдыр оьзюню къурагъанлагъа. Къура ону намаз булан, иътикаф булан, зикру булан, Къуран булан, илму охумакъ булан. Эгер де сен хоншусу бусанг Аллагьны уьйлеринден бир уьйню, сен шону къура бусанг беш де намазларынг булан, иътикаф булан, Къуран охумакъ булан, гертиден де шол межит сагъа шафаат этежек къыямат гюн. Сен не айтасан, Аллагьу Таала оьзюню уьйлеринден бир уьйню шафаатын гери уражакъмы? Гери урмажакълыгъы герти чи ону. Сен межитни хоншусусан. Эшитесен «Гьаййа аля салагь, гьаййа аля фалагь» деген сёзлени де, сени эки гёзюнг бар гёреген, аякъларынг бар юрюйген, минме затынг бар бир тюгюл эки. Орамда сагъа ёл къыркъагъан ёкъ сен межитге барагъанда. Онда сагъа савут булан гюллелер атажагъан ёкъ. Саламатлыкъны уьстюне саламатлыкъ. Аллагь бу шагьарлагъа саламатлыкъны даим эт ва оьзге шагьарлагъа да. Шолайлыкъда буса да намаз къылмай, эшите буса да. Биз этмедикми огъар эки гёз, тил де, эки эрлер де? Биз баян этдик огъар яхшы-яман ёлну. Аллагьгъа тилеймен бизин токъташдырсын деп оьзю рази болгъан амаллагъа. Бу биринчи хоншу. Экинчи хоншу, эгер де сен бир ерде яшамагъа урунсанг, сен изле хоншу болмагъа алим, салигь гишиге. Тезги алимлер бир ерде къонмагъа, уьй алмагъа сюйгенде яда яшамагъа сюйгенде, салигь алим гишилеге хоншу болгъан ерни излей болгъан. Оланы илмусундан пайдаланмакъ учун, оланы салигьлигинден пайда алмакъ учун. Тек гьалиги заманда шолайлыкъдан бек арек. Аллагьгъа тилеймен тезги алимлени ёлларына тюшюп юрюмеге гюч берсин деп. Гертиден ол чомартланы лап чомартлысыдыр, рагьмуланы лап рагьмулусудур. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار الأبرار وعلينا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أذل